Pandemiya biraz bağıtka kol baylau bolğanı belgili. Sonun qatarında önerpazlardın sayıstarı bar. Mesilen, jıl sayın atalıp ötirletin 2 jıldız mega baykauı el kuanışına oray arağa 3 jıl salıp bayzaqta qayta jandandı. Mineki Audan'ın her salasının mamandarı және de өнерден алыс емес жандар осы залға келіп 2 жұлдыз байқауына қатысуда. Аталған мега жобаға жалпы бірінен бірі асып түсетін 32 өнерпаз қатысуда. Ал ең қызығы олар жұп болып өнер көрсетеді. 16 жұп бірінші орын бас жүлдеге таласатын болады. Жарыс бас аяғы 2 кезеңнен тұрды. Қатысушылар бірінші кезеңді ретро әндермен бастаса, екінші кезең заманауи хит әндермен жалғасты. Қазылық ететіндер қатары да ауданға еңбегі сіңген тұлғалар. Ал жұптар жарысты бастамас бұрын аудандық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің бастығы Сәкен Сыздықовтың алғы сөзін тыңдады. Жүріктің жер басып жарысқанда дейді, киелі сахнаның құдіреті ешкімді қапы қалдырмаған. Жақсы орындаушы, жақсы айтатындар өз Кіл мықтыдан кім мықтыны айыру қазыларға қиынға соққандай болды. 16 жұп не дегенмен аз емес. Ал қатысушылардың қайсысы болмасын бірінші орынға дәмелі. Дегенмен жарыс бар жерде жеңімпаз бар. Бүгін Құдайға шүкір бірінші орын алдық. Мына ұйымдастырған кісілерге үлкен-үлкен рахмет. Әсіресе Сарсебек ағаға рахмет. Көп нәрсені мына жерін былай айтасың, былай айтасың деп осы кісінің еңбегі үлкен зор. Бірақ бірінші орын аламын деп ойлаған жоқпын. Өте қуаныштымын. Осылайша жеңіс тұғырынан көрінгендерге бағалы сыйлықтар табысталып, ал бабы шаппағандарға мақтау, мадақтау дипломдар берілді. Бас жүлдені Байзақ колледжінің мұғалімі Заман Молдабаев пен мәдениет үйінің әншісі Дамира Музатова иеленді. Мысалы Кенжалиев, Мерей Сардаров, Жамбыл Ньюс, Байзақ ауданынан.